poštovanje svima. Sad radimo malo drugačiji klip, ne kao ovi obični, malkice drugačiji. Sad idemo na slike od početka samog. Kao što vidite, to je sam početak. Ne znam da li se vidi ovdje, da li ima file info. Da. Kada je ovo rađeno, čak i gde je rađeno, zapravo sve ovdje piše. Evo ga, septembar 16. 2019. u 6:30 popodne. Tada sam ja bukvalno sklopio ovaj sto, našao svoju ger mašinu koju sam imao i razmišljao da počnem da radim. Već 19. septembra, kao što vidite u 8 uveče, jedan profil, to jest jedan ram je napravljen. Ramovi su 1,5 m, znači to su ramovi po 1,5 m, po 3 fioke idu. Profile koje sam koristio u ovom su 4x4 ili 40x40 mm sa 2 mm debljine zida. I ako se pitate kako je ovo gerovano, zapravo unutra sam naručio kod čoveka da mi jedan aluminijski profil, pogodan za ove stvari, i seče na bukvalno po 2 cm debljine u samu tu vinklu ili u taj profil koji je ubačen unutra. Vidjet ćete u sljedećim slikama kako sam to radio. Evo, ovdje najbolje možete da vidite kako sam koristio te profile. Kao što vidite na ovoj slici je već fioka dovedena u red, svaka. Ovo je već, ja mislim, drugi ram, jedan je izbačen, ovo je već drugi ram koji radim. I evo ga, već 24. je, ja sam napravio i desnu i levu i u sredinu ovaj deo. Znači, ovdje možete da vidite kako se radili ti šrafovi. Vidite, u svaki idu po 2 šrafa. Ovdje isto tako idu 2 šrafa, gore idu 2 šrafa. Ovaj profil da bi zašrafio za zadnji profil, onda sam bušio rupe i profil kroz profil zašrafio. Ovo je krenuo je horor kad sam krenuo da radim ovaj gornji deo, sve to trebalo da bude 100% u vinklu, 100% ravno, a meni prvenstveno pod u dvorištu nije ravan, pad je od kapije na ovamo i tu je pad nekih 9 stepeni, gdje je problem, naravno, i onda sam pokušavao na bilo koji način da krenem da bude sve ravno pa da počne. Međutim, nisam uspeo, dok nisam dole, kao što vidite, postavljao sam profile, ove limene profile za rigips, iverice preko toga, da bi dobio neko ravnanje, neku onu ravnu liniju. I evo, sad su već i druge fioke došle na red, odrađene. Odrađen je i ram na vrata. Ovo je 6. oktobar, a ovo je već 10. Znači 4 dana opet kasnije. Kao što vidite, sve je spakovano. Evo ga Rex, on traži da vidi kuhinju, tu nešto ko može da pojede. Ali sam postavio još nešto najzanimljivije ovdje u ovoj kuhinji, jesu ovi motori. Vi ne vidite ovdje motore, vidite samo 2 štangle, to jest dva profila, i to je to. Ali sad ću da vam kažem. To su motori, ako se sećate možda iz klipova Stefanovih, da je Stefan imao jedan hidraulični sto. Vremenom je taj sto završio negdje gdje je završio kod mene zapravo, i na kraju svega toga stojao je bez veze, nikoga nije koristio kao hidrauliku. Ja sam se setio da ga imam, jer sedim ja, za njim sam sedeo svakog dana. I rešio sam da izvučem samo hidrauliku, da ostavim radnu ploču ovdje gdje je trenutno, i onda sam to doneo ovdje, preradio, naravno otvorio, ošrafio, isekao sam navojnicu unutra, hidrauliku, povezivao motore. I jednostavno sam hteo da dobijem da se ova cela ploča od 4 metra diže odjedanput. Znači nisam hteo sada da mi leva ide posebno, desna posebno, sam hteo kompletno da nosi celu ploču, to je cela vrata donja, sa ovim srednjim delom koji nije imao svoj motor, ali je poseban. Pa sam ga pričvrstio za levu i desnu stranu, kao što vidite ovdje imaju rupe, on je priključen za levu i desnu stranu, tako da sada ravnomerno svi idu zajedno, silaze dole. Onaj joystick je ovdje, nikada do zadnjeg dana kako sam je odradio, nisam znao gdje ću da ga stavim, u kom prostoru da stoji taj za komandu donjeg rama, za komandu gore dole. Bio tu negdje, vukao se stalno i plaćao sam se čak i žice da ne pokidam, jer jednostavno nije sistem prost. Evo, kao što vidite,
Kad sam odradio već levi otvor za kuhinju, tako sam odmah i odradio desni otvor gdje nam je bila kuhinja snata u prostoriju. Znači u desnom delu je bila kuhinja i onda smo provalili da napravimo simetrične otvore levo i desno kao što je i dan danas. Sad ide ono najgore i najteže, to je štelovanje. Kao što vidite, vodu još nisam uveo unutra, što je bio problem. Voda mi je ovamo, ako mi je kupatilo desno, pa sam razmišljao iz kupatila da izvučem cevi da dođu ovdje, pa onda razmišljam kuda će da prođe odvod, da voda odlazi. Postavio sam šarke gore, ove klizače za stakla, fioka, to je sve odrađeno već i napolje. Ovo sam sve naknadno radio unutra, ovdje se ne vidi, ali da. Zašto prolaze ovoliko dani? Već je 11. novembar. Zato što sam radio ovo. Ovo vam je, da kažem, ručni rad. Nisam iskreno video, znam da postoji, ali nisam video, niti sam nekog gledao. I onda sam odradio ventilacija, aluminijumska cev. To je ona gužvana cev aluminijumska koja zapravo ide iz samog aspiratora gore u kraj, tu ima jedan prezid, ide u taj zid, iz tog zida ide druga cev koja vuče napolje i napolje na samom zidu sa spoljne strane ide još jedan ventilator veći koji pomaže ovom ventilatoru da izvlači vazduh napolje. Eto, kao što sam rekao, 11. novembar, evo vidite, i da, namestio sam posle da kad se otvori ova vrata, da se upali dole, stavio sam panel jedan veliki od metar, da se upali taj panel da bi moglo da se to vidi lepo kako izgleda. I odvod, kao što vidite, isto je odrađen dole, sredio sam kanalizaciju da odlazi u jamu. Tako da sam završio 2 posla istog dana, već smo 12. novembar, 8 sati uveče skoro, ceo dan sam radio stakla. Ovdje vidite već spakovano, već smo u 17. novembar. Spakovano sve, opet kao što vidite joystick, ovaj kontroler stoji tamo jer i dalje ne znam gdje da ga stavim. Radna ploča je, hvala Bogu, stigla, ubačena je radna ploča, ona je knap 4 metra, nisam hteo da radim iz parčića. Zarezao sam za sudoperu, uzeo sam malo veću sudoperu, sad se kajem, ali dobro. I uzeo sam beo šporet, to jest ravnu ploču koju sam želeo, tako da sam se razočarao, ali hvala Bogu, u sreću u nesreći, Vesna kad je krenula kuhinja da radi, možda par dana kasnije, toliko o kvalitetu jedne radne ploče, to jest termoploče, da je pukla ova ringla, tu je pravila palačinke i ta ringla je pukla po celoj ovako dužini skroz sa druge strane, gde sam zvao prodavnicu gde sam je uzeo, rekao da ovo sranje pod hitno gledaju da vrate i da zamenim, da uzmem drugu. Dole kao što vidite sve je povezano, joystick povezan, fioke nisu naštelovane ali povezane. Evo, ovo je sada već, da kažem, spakovana sudopera, sifon je spakovan, i na kraju sam našao prostor i za ovo čudo. Tu sam spakovao taj joystick, ali sam ugradio još jednu stvar, to je česma. Znači slavina je ugrađena, dugačka, tu sam tražio da sam je našao. Ovo se vadi, normalno vučete koliko vam treba. Već je 25. novembar. Kao što vidite, s druge strane nema nigde nikakva ručka, to mi je bio interes da ne napravim ručku i sad dođe neko i pita kako ovu kuhinju otvoriš uopšte. Ali kad gurnete već ploču, kad vide ovdje sudoperu, znači kontaju da je tu sad treba da bude kao neka kuhinja, nema česma, slavina, nema ništa, međutim to je sve tu, samo je skriveno unutra. I eto, što se tiče, ovo je sama ta ploča, 2 mjeseca je ova kuhinja napravljena. I ponosan sam bukvalno na sebe što sam uspeo da napravim nešto svojom rukom uz pomoć štapa i kanapa, ali u bukvalnom smislu sa jednom šrafilicom i jednom ger mašinom ja sam uspeo da napravim ovo. A vi uživajte u nastavku jer sada iz ove praktične nastave idemo da vam pokažem video kako zapravo to izgleda trenutno godinu dana kasnije. A vi uživajte u daljem klipu. I kao što sam obećao da odradimo klip i u ovom sistemu. To je zapravo moja kuhinja, kao što vidite. Ono što sam vam pokazao na slikama. A ovo vam je bukvalno godinu dana kasnije. Znači, sada je decembar koji nemam pojma. Vidjeli ste kad je bio početak i kraj rada. I to je ta kuhinja. Odrađena za bukvalno 2 mjeseca i nešto. Kad pogledate vi sad ovako, nema je. Tu je, ali je nema. Ali ona se skriva. Fioke sam vam rekao kako funkcionišu. Sad ćete da vidite opet, znači fioke funkcionišu na taj sistem, Vesna je tu postavljala 300 stvari unutra. Imamo šolje, ostale galanterije za jebancije i unutra imamo još jednu fioku gdje su nam viljuške, kašike i ostale sprave. Znači, prvo se zatvara ona i poslije se zatvara ova velika. Ovdje, kao što sam rekao, otvara se samo ovaj srednji deo i tu su vam svi živi deterđenti, brašna, praškovi, glasovi i tako da. Joystick je tu, on otvara ovo kompletno. Sad ću ja da postavim kameru
na jedno mesto, ono da kažem da možete da vidite. I to se otvara na taj način, pritiskom na dugme ovdje, otvarate kompletnu kuhinju. To su ta dva motora koje unutra funkcionišu na način kao što sam vam ispričao. Kad dođe u tom položaju, tu je puštate, onda kao što vidite sada ovdje imate slavinu, česmu, ona na tu funkciju radi, izvlači se, ovo izvlači tako vam treba negdje dalje voda, funkcioniše normalno. Unutra imamo razne sprave, dole su ove strujne kao što sam rekao i demonstracija jedna. Sad na primjer treba nam tamo utičnica, nemam pojma, ajde USB. Skinete je odavde, odnesete je, postavite je ovdje, okrenete i ona funkcioniše. To vam je što se tiče toga i jedva sam našao taj sistem. Kao što vidite, svetla ne rade unutra, ali one rade na potisak, to jest na mikroprekidač. Kad se otvori bilo koje polje od ovih, svetla se pale. Eto, to vam je to. Na taj način se pale svetla sva. Hteo sam da radim da svako se posebno pali, međutim, isti džaba se pali do leva, desna ili srednja, funkcija je ista. To su stakla, ja mislim da je ovo 8. I sad ovo je visina, zavesno je ovo visoko. I onda smo namestili sistem, bukvalno pretisnite i izvučete kompletno staklo na. I sada joj je i lakše, može da uzme, da izvuče ili postavi ili skloni šta joj treba. I naravno potiskom na staklo, vi vraćate sistem unutra i to ostaje unutra tako. Naravno, zatvara se isto glatko, jasno i gase se svetlo na isti prekidač koji se i pali. Ovo vam je srednji, on nema ništa gore još. Razmišljao sam da ubacim nešto, ali o tom potom vidjet ćemo šta će tu da dođe. Godinu dana kasnije još ništa. To je srednji i on se naravno zatvara vrlo glatko. I zadnji isto ima mikroprekidač. Kako koji se otvori, tako se pale svetla u svim. Pa i u ovo. Nisam valjda zoomirao, nisam. Gore sam napravio dve male ove pregrade ovako za ove bibere, za so, za vegete i te stvari. Praktično, dole imamo ovdje da se kači ovo i aspirator, kao što sam rekao, onaj s aktivnim ugljom unutra, a ispod, kao što vidite ovdje, imamo jedan veliki LED panel. Odavde se najbolje vidi. Metarski panel koji se pali pa trenutka kad se otvori pritiskom opet, kad otvorite jedan deo, kao što vidite, ne pali se ništa. Ali kad se otvori ovaj drugi deo, onda se aktivira sam aspirator i ujedno se pali svetlo. To funkcioniše na taj sistem, pa dole vidite kako to izgleda. Unutra u kutiju, to sam vam rekao šta, kako, kuda prolazi. Ovdje imate brzine, brzina 1, imate normal, prva brzina i druga brzina. Svetlo normalno gasite na ovo, sve je priključeno, tamo aspirator da se ugasi kompletan može. I to je taj sistem, ali ga gasi na automatsku. I pakujete ga nazad na njegovo mesto, zatvarate vrata. Fioke sam vam objasnio. A sada vam predstavimo ovu ploču. Ploča koja, kao što sam rekao, radi na princip, ako vam šta treba, sad zamislite da vam je ovaj, kako se vesno zove ovaj uređaj? Mikser. Zamislite sad da je mikser neka platna za sečenje krastavca, krompira, nemam pojma čega, i sad uzimate to i gurate tamo do šporeta da možete da sipate. I kao što vidite, to tako ide. Ide bukvalno do kraja. I naravno se vraća nazad. Iza ima lajs na kojem šeta, ovdje ima točkiće na koje ide. To je to, predstavio sam vam i ovo, predstavio sam vam česmu, predstavio sam vam bukvalno sve što se tiče ovog dela. Fioke su glomazne, unutra stane svašta nešto, ovo su sa 3 pregrade, dole su fioke sa pregradom za šerpe, lonci, manci i katanci. Vidite šta tu sve ima. Ovdje u ovoj kuhinji može stane setipetar. I ovdje isto. To je sve puno nabijeno. I sve to nosi i drži, jer mi drugu ostavu nemamo. Zapravo imamo, ali ovo nam je najbolja ostava. U ovom delu isto tako. Šta biš imamo dole, Vesno? Ja moram pitam Vesnu, ja ne znam šta ona drži sve ovdje. Ovdje nam je tanjiri svi. Vidite kako to pedantno moja žena drži, čisto, sređeno, uređeno. I evo, pošto završavamo klip, sad ću da vam predstavim ono što sam rekao malo pre. Kad se postavi preko sudopere ovo i kad se spusti cela kuhinja. Sad, da nisu ovi noževi ovdje i ove zajebancije, da li bi neko rekao da je ovo kuhinja zapravo? Osim šporet što je tu sad pa se vidi. Ali evo, tako izgleda kad bukvalno nema sudopere. I to je to. To je moja kuhinja, napravljena 2019. i ovako izgleda godinu dana kasnije.